Si Paimio asin an sa iyang paboritong agom na si Usipina. Ano an sa iyang may bahay. Ayan. Dahil man kay salidig diso sa may kubo. Duman lang kita sa may bahay na agom ni Paimio. Kada bang gida ang mga pangga, sige ang kiblit da ni Paimio. Hindi ko na naman nakabiga para kikiblit man ni Paimio. Boro bang gida yan mga pangga, tuyong maturog na daan magagom. Si Paimio da mga pangga, automatic na da. Ang garo ang kamot niya, garo nagsasadiri na mga pangga, gumalaw. Kiniblit. Ano? Kiniblit si Mrs. Sunod na banggid naman da mga pangga, si Paimio naman, baga ano naman daw, taan sa ayan naman da ang kamot mga pangga, gumalaw. Nawala sa katinuan. Kuminiblit na naman kimisis niya. Kaya ngunyan, nasuya na da si Mrs. mga pangga tagarong ngayagom. Garong ngayagom, porque bago kitang mag-agom, binuburubanggi mo na akong kiblit para araw kaya kamuting kahusan ang pinamanggihan ta. Aruruluyahong kita ka ni. Magtaga-pamanggi man nga ni kita agom nin maluto, ta kung poros kita kamuting kahoy, mayo ang tuhod na kay ni agom ay talagang magkaka-micronutrient deficiency. Ang sabi da ni Mrs. niya, maraming pangayagom ang gibuhon tangaya. Ang condition tangayagom, gibuhon ta. Ang kada makiblit, kung si isay man sa tong duwa ang enot na magkiblit, magbayad. Bayad. May alkansiya ng pigadara si Mrs. Ni agom ang alkansiya. Pinalagatob, pati duman. Ang kada magkiblit sa tong duwa, ining alkansiyang ini, lalagan ini ha. Yan, promesa yan, promesa. Tugot man da si Paimio mga pangga, ay mayang problema, agum para man sa tuya, bagaya. Lingon yan, yun na, saka mga perang simana, bulan ang inabot mga pangga, so alkansiya da ni Mrs. niya, medyo nagagabat-gabat na da, paano na gayon eh. Paano na eh. Kada kiblit ni Paimio ki Mrs. mahulog siya duman. Kumbaga mga pangga sa video kakak, video 5, dihulog si Mrs. Dihulog yan. Pag kuminiblit si Paimio, op! Agom, humulog ka muna. Humulog yun! Ang video kakak nga ni agom, ang video 5, ang video okay, dahil yan matanog kung mayo yan hulog. Mayo hulog! Kan napanaw na ito mga pangga, nagdesisyon na si Paimio na bukasan na, paano na ba eh? Baga ano daw, kan binuksan ito ni Paimio so alkansiya mga pangga, paano daw ang akirinyentos? Ngunyan si Paimio, nagngalas. Nagngalas si Paimio. Kinutuban si Paimio. Sabi ni Paimio ki Mrs. niya, ngaya, agom, ano ta, ining alkansiya ta may 1,000, may 500, may 100 5 pesos pa sa nang piguhulog ko digdi, napa, no? Napa! Sabi da ni Mrs. ni Paimio, tara agom. No. Ikaman sa nabangan nagaparahulog dyan yung asiring ko. Si Padimo, 500. Puro ka kaya sinsilyo pa, no? Si Padimo, kada kiblit ka ito, 500 ang piguhulog dyan, nakasubscribe na yan, 500 per kiblit. 500! Ang ginibo ni Paimio mga pangga, nagpara korahaw ito duman sa mga kapit, sa mga padiyo niya, talagang sinurudya niya. Pig para korahawan niya sa mga kapitbahay ninda. Sabi pala ni Paimio, kung bako nga nindo mga hulugan, dahil no paghulugan.